anne için suda doğum yapılabilir mi? Normal doğumun uygun olduğu her koşulda suda doğumu kesinlikle gerçekleştirebilirsiniz. Peki Yasemin hocam, bebek suyun içinde nefes alabilir mi? Suda doğum sırasında bebeğin güvenliğini nasıl sağlıyoruz? Bebek suyun içerisindeyken kesinlikle nefes almaz. Özellikle doğum sağlanır sağlanmaz hızlı müdahale ile direkt annenin kucağına tentene temasını sağlamak gerekir. Peki Yasemin hocam, tekrar doğum yapacak olsanız siz suda doğumu tercih eder miydiniz? Evet, kesinlikle suda doğumu tercih ederdim. Zaten popüler bir konu şu an için suda doğum. Daha azarlı olması, daha konforlu olması, anneyle bebeğin temasının daha güzel olması özellikle bunun popülaritesini arttıran bir durumdur. Tabii denemek lazım, neden olmasın?